Rande Luibo, palju õnne. Alustasid Raju 16 kaardi väga iluse tehnilise fightiga. Millised on sinu esimesed emotsioonid? Oi, mega, mega emotsioon. Esimest korda sain, noh, tuli siuke feeling, et hüppan puuri ääre peale ja vot see oli mega feeling, kirjeldamatu. Mõnus. Ja. Seda oli näha, et ettevalmistus on olnud väga hea. Olid kõik kolm raundi terav, ei väsinud ära, et ilmselt need põlved, mis ka siis sisse läksid vastasele, jätsid oma märgid alla, aga sina tundusid, et terve kolm raundi olid terav. Eks see annab juurde ka, kui näed, et teine väsib ja saab sisse, siis tuleb endale siuke teissugune tuht taha. Ma tegin mingid märkmed SA round. Väga ilus tabamus parema sirgega, see oli siuke ilus sirge, mis läks läbi ja pärast seda viisid raundi lõpus kaks korda maha. Ilmselt sealt tuli selle SA raundi võit, et kas sa oskad praegu, on sul see hetk meeles või arrakas üleval? Ei ole, ei ole. Ma arvasin, seda sirget ma mäletan tegelikult, aga maaviimis mitte. Mäleta, kas ma läksin ise maadlema või tuli tema, kui aegalt tuleb see maadlus tuleb nagu selle aju pealt vaata, 17 aastal maadlus siis. See vahepeal tuleb nagu niimoodi ops nagu. Tagu ja Mäest olid siin samas kõrval, kui me seda asja siit vaatasime. Tagu ütles sellise lause, kurat, Randeli üle nii hea meel. Et omade poistele alati hea meel, aga just see, et sul on olnud minu arust ka palju faite, võibolla selliseid, kus nagu kõik on hästi ja järsku on mingi jama ja läheb kuidagi lappesse. Kuidagi on, jah. Et mul on ka hea meel, et sul täna läks hästi. Teises raundis põlved töötasid, sellega ilmselt must väsis. Ja kolmandas raundis oli seal korralik round and pound juba ja täielik kontroll, et väga-väga tehniline. Seal oli nii vähe oli puudu, kohtunik ütles, et oleks juba vahele tulnud, aga et aeg hakkas lõppema ja siis ta läsi lõpuni ära. Mis edasi? Võtan nädala vabaks. Nädala puhkan. No selles mõttes ma olen 2-3 päeva lihtsalt jalad seinal. Yeah. Ja siis peaks juba vaikselt liigutama hakkama jooksma või midagi siuke, et ma terve elu sporti teinud ei suuda nagu istuda niisama. Õige, mis järgmine kord, millal me siin järgmine kord puuris näeme? Oi, hea küsimus. Ma võibolla tahaks panna mingid kikimatsid vahele, et seda püsti veel nagu kuues. Meil ju tuleb nüüd Muay Thai liiga ja kickboxi liiga. Võibolla kuuendal on, vaata kuidas tuhin on MM-ile. Ei lähe see aasta MMA MM-ile, et jääks liiga vähe aega ettevalmistada. Et ei tea, uuel aastal EM-ile või pole veel paika pandi. Nice. Ilus algus sellele õhtule, aitäh sulle ja palju õnne veel kord. Tubli. Aitäh. Hästi.